Aprangsi la nili YouTube channel Kelangver Karbiang Longarat kado kawe doana phanta Karbi Defense Officer mate nili YouTube channel ahin pen kardom lapente jehin ilitum labangso video long chethandam lanang labangke Assam Police Written Exam aputhak nili phan la nili video long comment nang kipidun do alangli amena bangke Jameson terang alangli abang nili video long comment nang pidun iglo sar nili ke exam along 2 years lo ke ferdun physical ke thangalam ave lasinang li labangso exam koson pensi chipaun dunjima nang than pontha tangte Jameson terang nili labangso video kaselam lake jasemet nang lila comment nang ki pidun pen nili video bangke selampon ikpilo tangte la Assam Police Written Exam along koson pensi kacepa dunjima labangso putak sinili labangso video long than pachini ponpo tangte nang li jongsi la Assam Police along kidunji ning hang pik lapente nang li Assam Police along ke claim dun vekji polo tangte written exam abang sitame most important lo nang li la physical along abang ke nang li confident do nang li chipa dun vekji mate la written exam along merit list klang dun chit aparmanan ke nang li chipa do kun mate nang li mithang aphan confident do polo tangte la written exam along abang ke nang li la anset kisung ret kali nang li jongsi masapso chipaduk lo pulutangte tangte don marle tum nili nang li tuma phan chuning ri lo nang li tum jongsi la Assam Police along ke claim dun ji mate Assam Police along ke claim dun ji aphan ning hang pik pulutangte la nili YouTube channel along subscribe dam ignon nili la an susila Assam Police aputhak video nang wan pi ik verpo tangte video bangle pangchang dam thu lo nang Kechengsi la Assam Police along written exam along ku PP a subject lo kevangji mate ku PP a subject pensi question ka selamji poltangte kechengsi la number 1 subject lo elementary mathematics la pente general English la pente logical reasoning and mental ability la pente Assam history geography polity economy la pente general awareness general knowledge and current affairs la hai hui a subject pensila Assam Police written exam long abangke question selampon ikpo tangte la subject 4 long pen nangli a sontina subject long sitame 10 marks dopo total 50 marks nili nangli tumaphan nangthan ikpo nangli la written exam long pinangana tuma bangke ferdun detiti kopia podlo protangte la kachini ne mate la question hai hui sitamela ke charli pen common wang vede titi nili nangli tumfan ke chengsi nang than ikpo elementary mathematics a subject mathematics nangli jongsi mathematics along 10 marks chepalong un la pente la reasoning along jongsi nangli 10 marks chepalong un protangte tutor 20 marks long lo la pente la kaprek la somthon a subject angbong penangli jongsi 20 marks chepalong un lo protangte tutor 40 marks long po la 40 marks ambong penta nangli selection chepalong un nangli ke chengsi most interested kipinangji a subject abangke la mathematics a subject lo athema mathematics a subject abangke nangli jongsi batai si ke charli pen a formula hai hu abang nangli ning chibi la pente nangli practice halo polutangte nangli la mathematics a subject bangke ajada question le bang sitame nangli la question abang answer pidun thekpo la si most interested lo nangli kicharli kisignai nangji a subject lo mathematics la pente next subject abangke reasoning a subject bang sitame kisung o a subject kali la masapsu la maths pen chingli thoilo la so subject long sitame nangli masapsu interested pilo protangte kisung are a subject kali la sinangli la mathematics la pente reasoning a subject bangke most interested ki pinangji a subject lo mati ki charli ki pasik naiji a subject lo athema la maths la pente reasoning la so subject along question ke wang tin sitame kisung pik kali la pente common nangli la ki charli koan ma la so a question ating pen si la exam ho sitame question wang langdang senang la general awareness general knowledge la pente Assam history geography la hai hu abang ke nangli jonghele charli pusitame common
a question abang ke zoom pic mate wangvede titi nangli charli nak titi bon si tami nangli la mathematics la pente reasoning a formula jongsi nangli batai si ki charli pen jongsi nangli ning kilutlo pulutang te nangli la exam along abang ke nangli matha thei pin pen si tami nangli la answer abang ke tikdun thek iji la si most interested nangli ki charli ki signai nangji a subject lo la mathematics la pente reasoning la pente la Assam history geography polity la pente economy la so subject lo third number nangli most interested kipi nangji a subject lo nangli jongsi la physical along tuter 55 marks che palong un la pente la written exam along jongsi nangli 40 marks che palong un pulotangte nangli phan la Assam police along selection kilong lok ji phan ke badu sitame nangkhang dun un elo ajaga tuma bangke amithanga fanta confidence do la physical along bangke nili che papas un mate la physical along bangke pinang ana marks che palong un bon sitame la written exam along bangke fair dun det titi la sinili mopen sitame nang than ik elo la ku pp subject sila most ki charli nangjima la pente koson si ki charli nangji pulutang te nili nang than ik pa nangli la adaprang ke practice la physical fan ke practice nangli important pipik ajhak tama bangke sitala written exam fan bangke important mate interested bang avide titi nangli la physical fan ko on ma ke practice ko on ma important ki pi lesson thak thak si hala ajo abang sitame nangli la written exam fan ki charli abang sitame interested pipik nangji la mathematics la pente la reasoning a subject abang most important lo la so subject longjong sinangli 10 marks ang pen 10 marks che palong dun un pulotangte hala ka subject long bang nangli 5 marks che palong un pusitame nangli selection abangge long ik vek po la sinili nangli tuma phan chuning rilo nangli la physical long ko ansi ge che paduk ma la so tingsi la written exam phan sitame che paduk non practice non charli non Assam police along nangli selection long dun ik vek po tangte don marli atum nili la Assam police written exam puthak la bangso video long than pachini pon ekelo kupipia subject pensi question ke bangjima puthot nili nangli tuma phan chuning ri lethot lo nangli tumjong sila Assam police along ke claim dun ji ning hang tiga bang phu mate ke claim dun vek ji pulotangte la nili YouTube channel along subscribe dam igno nili la anso sila Assam police related videos kevan verji afan tangte don maria tum dome thak me kardom Karbi Anglong la pente kadu kavia phanta Jai Hind